Halo semuanya, selamat datang kembali di kanal Wortschatz Book Club bersama saya Eti. Hallo allerseits, willkommen zurück bei dem Kanal von Wortschatz Book Club mit mir, Eti. Hari ini kita ada tamu spesial, yaitu Kak Sharon. Heute haben wir eine besondere Gast, sie heißt Sharon. Dan hari ini juga baca bukunya agak istimewa ya. Coba nanti biar Kak Sharon yang cerita kenapa hari ini istimewa. Sharon wird auch gleich uns erzählen, warum die Vorlesen von heute ein bisschen anders ist als sonst. Silakan Kak Sharon. Hallo, nama aku Sharon, aku dari Bandung, dari Indonesia. Hallo, ich bin Sharon und ich komme aus Bandung, aus Indonesien. Und heute ist ganz besonders, hari ini hari yang spesial karena kita akan bacain dalam bahasa, tidak hanya dalam bahasa Indonesia dan Jerman, tetapi juga dalam bahasa Sunda. Also wir lesen ein Buch auf Indonesisch, Sundanesisch und auch auf Deutsch vor. Genau, ja. So heute ist besonders, weil unser Buch, das wir heute vorlesen werden, wird auf Indonesisch und auf Sundanesisch vorgelesen. Und deshalb ist auch ein bisschen anders als sonst. Sundanesisch ist eine von den größten ethnischen Sprachen in Indonesien. Jadi bahasa Sunda itu bahasa apa ya? Salah satu bahasa dari suku terbesar di Indonesia ya, Kak Sharon, benar nggak? Ya, bahasa Sunda itu bahasa kedua terbesar. Jadi setelah bahasa Jawa, betul sekali. Also nach dem Javanesisch und dann Sundanesisch. Genau. Also in Indonesien haben wir lokale Sprachen. Also das ist kein Dialekt, sondern eine eigene Sprache. Jadi ada 726 bahasa, 726 lokale Sprachen. Ja. Genau. Und Sharon in Bandung geboren und aufgewachsen ist, ist ihre Muttersprache Sundanesisch und Indonesisch, ne? Ya, genau. Ya. Oke, jadi Kak Sharon kan lahir di Bandung ya, di Jawa Barat. Jadi bahasa ibunya bahasa Sunda dan bahasa Indonesia. Jadi kita manfaatkan nih hari ini. Kita baca bareng buku dalam bahasa Sunda dan bahasa Indonesia. Terus judulnya apa ya buku yang kita baca hari ini? Judulnya adalah Teteh Ompong. Genau. Ja, der Titel von dem Buch ist Teteh Ompong auf Sundanesisch oder auf Indonesisch Kakak Ompong. Also meine zahnlose Schwester. Stimmt das? Kakak so kann auch Schwester bedeuten, aber auch so irgendwelche fremde junge Frau. So. Genau. Okay. Genau. Super. Wir werden das vorlesen. Kita akan membacakannya berganti-gantian. Jadi yang pertama dalam versi bahasa Sunda. Wir werden das nacheinander vorlesen. Erstmal auf Sundanesisch oder beziehungsweise eine Seite auf Sundanesisch und dann selbe Seite auch auf Indonesisch. Ya, jadi dalam bahasa Sunda lalu dalam bahasa Indonesia langsung. Iya. Oke, kita mulai langsung aja ya. Udah penasaran kan sama ceritanya? Langsung kita baca aja ya. Teteh Ompong. Kakak Ompong oleh Aprilia Muktirina dan Maria Lubis. Caah, cai nanggeus luhur pisan. Air naik, air naik. Nina bingung, teu wauh jeung nu lalumpatan. Nina oge teu wauh jeung nu ngagandengna. Nina bingung. Dia tak mengenal orang-orang yang berlarian. Dia juga tidak mengenal orang yang menggandengnya. Teteh miwara ngantosan. Teteh keur paciweuh nulungan anu taratu.
Kakak itu menyuruh Nina menunggu. Dia tampak sibuk menolong orang-orang yang terluka. Nina alim di kantun, Nina hoyong ngiring sareng teteh. Nina tak mau ditinggal sendirian. Ia ingin terus bersama kakak itu. Nina hoyong tepang sareng ibu Ramana. Saur teteh, engke, emas sareng bapa bade mapakeun. Nina kedah sabarnya ngantosan. Nina ingin bertemu ayah dan ibu. Kata kakak itu, nanti ibu dan ayah akan menjemputnya. Nina harus sabar menunggu. Nina alim tuang biskuit lantaran teu acan lapar. Nina tidak mau biskuit. Nina belum lapar. Teteh kedanulungan anu sanes heula nya saurna, teteh engke bade ameng deui sareng Nina. Kakak itu harus menolong orang-orang dulu. Katanya nanti dia akan bermain bersama Nina. Nina atos bosen ngantosan kulantaran ningal wungkul. Padahal Nina tiasa mantuan. Nina bosan menunggu dan melihat saja. Ia juga bisa membantu. Sengit emih jadi lapar. Bau mie membuatnya lapar. Nina bungah lantaran kenging tuang mie instan. Senang juga. Kali ini Nina boleh makan mie instan. Nina oge tiasa ameng di luar, kulantaran di luar caang bulan. Nina juga boleh bermain di luar. Di luar terang, ada cahaya dari bulan. Waktosna teteh ngadongeng. Waktunya kakak bercerita. Judul caritana nyaeta Piko Jerapah. Ceritanya tentang Piko jerapah. Aya Piko, aya kuda, sareng sasatoan nu sejena. Sato-satona silih udag-udagan. Ada Piko, ada kuda, dan hewan-hewan lainnya. Mereka berkejar-kejaran. Tuluy aya heulang nu gede pisan. Lalu ada burung elang yang besar. Atos makin wengi, saur teteh. Nina kedah bobo. Sudah semakin malam. Kata kakak, Nina harus tidur.
barang gugah, Nina rewas. Nina ninggal ibu jeung Ramana. Nina, Ketika bangun, Nina terkejut. Dia melihat ayah dan ibu. Nina! waktosna Nina uwih. Dadah, teteh om. Saha namina tehnya? Saatnya Nina pulang. Dadah kakak om. Siapa nama kakak itu ya? Haha, geningan namina teh mala. Teh mala waosna ompong. Margi coplok waktos nuang jagong. Oh, ternyata namanya Kak Mala. Dia ompong karena giginya lepas waktu makan jagung. Buku ini berjudul Kakak Ompong dan diilustrasi oleh Aprilia Muktirina. Der Titel vom Buch ist Kakak Ompong und es wurde illustriert von Aprilia Muktirina. Kita bisa mengunduh bukunya di www.letsreadasia.org. Wir können das Buch auch vom www.letsreadasia.org runterladen. Lucu ya bukunya, das Buch war schon süß, oder? Ja, voll süß. Okay, so wir haben ein paar Fragen für euch alle, die das Video bzw. das Buch mitgelesen haben. Kita ada beberapa pertanyaan buat kalian yang ikut membaca bukunya atau menonton videonya. Misalnya pertanyaan pertama, kenapa sih Nina terpisah dari orang tuanya dan harus meninggalkan rumahnya? Wisst ihr noch, warum Nina von ihrer Eltern getrennt wurde und warum sie ihr Haus verlassen musste? Ayo, ingat nggak? Kalau Kak Sharon pasti ingat ya. Kenapa Kunaonnya? Iya, kalau bahasa Sunda ya nanyanya gimana Kak Sharon? Kunaon si Nina papisah jeung ibu sareng Ramana. Kunaon atuh? Ya, masih ingat? Ya, tadi ada yang teriak-teriak kalau air naik. Apa itu? Banjir ya. Kalau orang Indonesia menyebutnya banjir. Da gibt's ein Hochwasser anscheinend am Anfang von dem Buch. Ja? Hochwasser. Das ist leider keine Seltenheit in Indonesien. Ja. Genau, ja. Stimmt. Ya. Kalau Hochwasser, banjir itu apa namanya, Kak Sharon? Wie sagt man das so, Hochwasser auf Sundanesisch? Auch Banjir. Auch Banjir. Ja, also diese Überschwemmung heißt auch Banjir auf Sundanesisch. Genau. Und hast du vielleicht eine andere Frage, Kak Sharon, die wir unsere Zuschauer stellen können? Ada pertanyaan nggak, Kak Sharon, buat penonton kita kali ini? Siapa aja ya binatang-binatang atau apa aja binatang-binatang yang tadi disebutkan dalam ceritanya Teteh Ompong? Ayo. Welche Tiere tauchen in dieser Geschichte auf? Da gibt es ein paar Tiere, ne, in der Geschichte. Genau. Apa ya? 3, oder? Oder Genau. vielleicht mehr als 3? Ja. Ja.
Da gibt's mehrere Tiere, die in der Geschichte aufgetaucht sind. Ada banyak binatang ya di buku ini, tapi yang disebutkan namanya, aber derjenige, die namentlich genannt wurde, gab es 3. Genau. Ada 3 binatang yang disebut. Ada ini, ada ini, ada ini, gitu. Da gibt's 3 Tiere, die namentlich genannt wurde. Wisst ihr Iya. das noch? Ayo, apa aja ayo? Coba Nina dilihat. punya bonekanya. Ja, Ya. die Nina hat Also. auch so ein Stofftier mit sich so getragen. Was ist das für ein Stofftier oder was für ein Tier? Ayo, apa coba? Apa ya? Ingat nggak Kak Sharon, binatangnya apa sih? Jerapah. Yeay, jerapah. Jerapah lehernya panjang. Ja, Oder Giraffe, ne? Auf Deutsch. genau, Giraffe Ja. auf Deutsch. Die Nina hatte so ein Stofftier, so eine Giraffe-Stofftier, weiß ich. Iya. Ada jerapah, itu satu, baru satu. Yang 2 lagi apa? Ayo. Ada lagi. Waktu kakak cerita ya, tadi kakak ada cerita pakai bayang-bayang. Diese junge Frau, die Nina geholfen hat, hat auch mit Schatten gespielt. Ja, sie hat auch Geschichte mit Giraffen und ein Pferd. Sie hat ein Pferd erwähnt. Ja, ada kuda juga selain jerapah. Ya, udah 2. Ada jerapah. Udah 2 nih, satu lagi. Noch ein? Apa tuh yang bisa terbang? Vogel, so ein Vogel. Ja, eine ganz besondere Vogel. Sowohl in Indonesien als auch in Deutschland sehr bekannt ist. Ne? Ya. Ada burung ini tuh terkenal banget baik di Indonesia maupun di Jerman ya. Jadi lambang, jadi logo di mana-mana. Bekannte Maskottchen für viele Organisationen, Vereine und so. Ne? Yang anak Frankfurt harus tahu. Oh iya dong. Oh tentu saja, tentu saja. Diejenigen, die in Frankfurt wohnen, kennt bestimmt diese Vogel. Genau. Apa ayo? Ya, ada elang. Iya, atau bahasa Jermannya? Adler. Adler, genau. Ya. Ini logonya Eintracht. Ya, genau. Ya. Jadi di Frankfurt ada apa sih klub sepak bola lokal Eintracht Frankfurt dan logonya itu burung elang ya Adler. Wie der Logo oder Maskottchen von Eintracht Frankfurt, ne? Das ist ein Adler, genau. Ya. Genau. Di buku ini ada jerapah, ada kuda dan ada elang ya yang disebut oleh kakak. So in diesem Buch gibt es Giraffe, Pferd und Adler. Okay. Ja. Da gibt es auch andere Tierchen, ne, wenn ihr die Bilder angucken wollt. Kalau lihat gambarnya ada binatang-binatang lain juga sebenarnya. Iya, betul. Kalau nemu binatang lain, wenn ihr andere Tiere findet, vielleicht schreibt ihr unten in die Kommentare, welche Tiere ihr in dem Buch noch finden könnt. Kalau nemu binatang lain, tulis di komentar ya, ada binatang apa sih yang kalian temukan selain 3 binatang ini di buku itu. Komentar. Oke, apa lagi ya? Ada pertanyaan lain nggak ya? Si jerapah punya nama nggak sih? Ada namanya loh, si jerapah. Hat der Giraffe einen Namen? Stimmt. Wie heißt der denn? Oder die? Keine Ahnung. Ist das ein R oder eine C? Ich glaube, es ist ein R. Ja. Ja, ich glaube, er heißt kayaknya namanya Pico. Ya, namanya Pico. Pico, lucu ya namanya. Das ist eine süße Name. Der Giraffe heißt Pico. Pico. Ya, Pico dan teman-temannya. Pico und seine Freunde. In der Geschichte. Ya. Betul-betul. Ngomong-ngomong soal nama, si kakak yang ompong itu siapa sih namanya? Ayo, ingat nggak? Oh iya.
Si Nina nggak tahu loh nama kakak itu siapa. Nina wusste überhaupt nicht von Anfang bis zu fast zu Ende, wie diese Ja, junge Dame heißt. Ne? Wisst ihr das? stimmt. Wisst ihr das? Wisst ihr das? Wie heißt sie denn? Hm, wie Hm. heißt denn diese Kakak oder diese Schwester, diese Teteh? Ne? Wir haben ja viele verschiedene Art und Weise in Indonesien, so unsere Schwester oder eine andere junge Frau zu nennen. Ne? Kakak, Ja, teteh, mbak. Ya. iya betul. Betul sekali. Nah, di Indonesia banyak caranya manggil Mhm. kakak ya, macam-macam. Tapi siapa namanya? Siapa namanya? Hmm. Hmm, Teteh Mala? Iya, Mala. Teteh Mala atau Kak Mala? Ja, Mhm. sie heißt Mala. Mala, schön, ne? Schön. Ja, Ja. Ich glaube, ich habe eine Freundin, die Mala heißt. Ja, stimmt. Ja. stimmt. Ich habe auch eine Freundin, sie heißt Kumala, aber sie wurde dann als Mala genannt. Ja. Genau. Mhm. Ja, ja. Das ist so eine Abkürzung, ne? So Stimmt, Kosename, ja. ein bisschen, ya. Mhm. Ya, saya juga punya temen namanya Mala, atau mungkin dari kependekan dari apa? Nirmala, Oh iya, Kumala, ya. betul. Betul sekali. Iya, iya, iya. Bagus ya. Mhm. Iya, apalagi ya? Apalagi Kak Sharon, ada pertanyaan lagi nggak ya? Hmm, dari buku ini. Hmm, Kira-kira Kak Mala itu kerja di mana ya? Kok dia bantu-bantu orang yang sakit atau yang celaka? Ah, Wusstet ihr, wo die Frau Mala arbeitet? hmm, mhm. Ja, das ist eine gute Frage. Ne? Wo arbeitet sie? Oder was denkt ihr? Ne? Warum hat Mala Menschen geholfen? Oder wieso? Ne? Kenapa sih Kak Mala ini bantu-bantu orang? Mungkin Mhm. dia bekerja atau kalian kenal organisasi tertentu yang bantu orang kalau ada bencana alam atau ada orang yang perlu dibantu. Kennt ihr Mhm. irgendwelche Organisationen oder Menschen, die Opfer von Naturkatastrophen Oh. helfen würden? Kennt ihr das? Mhm. Oh enggak. Ich glaube, in Deutschland heißt es Deutsches Rotes Kreuz. Ya, Ne? genau. Ya. Apa ya bahasa Indonesianya? Apa coba? Rotes Hmm. Kreuz. Rotes Kreuz. Kalau di Jerman kan namanya Deutsches Rotes Kreuz ya, Rotes karena di Kreuz ya. Jerman. Kalau di Indonesia Mm-mm. namanya Betul. apa? Ayo. Ada logonya loh di tas-tas yang dipakai oleh Kak Mala, Kak Ompong tadi. Ada logonya. Apa namanya? Ya, Apa? Palang Merah Indonesia. Indonesia. Ya, Palang Merah Bagus. Indonesia. Jadi di Indonesia namanya Palang Merah Indonesia. In Indonesien heißt das Indonesische Rotes Kreuz. Genau. Di Jerman namanya Deutsches Rotes Kreuz. Ya, Ya. di Jerman namanya tentu saja Palang Merah Jerman ya, karena beda Mhm. negaranya. Iya. Ada Palang Merah. Betul, bisa jadi ya Kak Mala kerja di Palang Merah. Mhm. Es kann sein, dass Frau Mahler arbeitet bei dem Rotes Kreuz. Das ist Iya. cool. Das ist eine coole Sache. Mhm. Tapi kenapa sih Kak Mala kok bisa ompong? Mhm. Tahu nggak? Tahu nggak? Warum hat Mala ihre Zahn verloren? Hat sie das Hmm. erzählt? In dem Buch hat sie es erzählt, warum sie ompong. Ompong ist, wie heißt das? Ompong. Zahnlos eigentlich, ne? Genau, zahnlos, ja. So Oder das Zahnlücke. Zahn fehlt, genau. Ja, genau. Ja. Ompong ist, wenn man zahnlos, aber nur einzelne, nicht ganze Nicht Zahn alle. weg, genau. Aber so Ja. Lücken zu haben. Kenapa? Kenapa? Ayo, hat Mala erzählt, warum sie diese einen Zahn verloren hat. Itu Kak Sharon lagi ngapain? Was macht Sharon gerade?
Nee, kein Mundharmonika. Nee. Dia tidak sedang bermain harmonika. Kalau Ja. main harmonika mungkin tidak kehilangan gigi. Man kann wahrscheinlich Hm, nicht von Mundharmonika den Zahn stimmt. verlieren. Kenapa? Apa yang gini? Was macht man da? Apa yang dia makan ya? Was hat Ah, sie dann gegessen? jagung ya kayaknya. Ja, Jagung. Mais oder Mais. Ja, Maiskolbe, ne? Was? genau, Maiskolben, Ja, genau, genau. ja, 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 ja. Maiskolben. Mais. Makan jagung. Mungkin untuk teman-teman di Jerman agak aneh ya, makan jagung kok bisa sampai lepas giginya. Vielleicht für euch, die in Deutschland leben, ist es kommt ein bisschen komisch vor, dass man einen Zahn verlieren kann, wenn man ein Mais isst. Aber in Indonesien ist es ein bisschen anders, oder, Kak Sharon? Ja, Unsere ja, ja. Jagung, unsere Mais ist ein bisschen anders. Ja, ja, ja. Also in Deutschland gibt es auch Maiskolben, aber meistens sind die schon vakuumiert, zum Beispiel. Und es ist auch schon bereits gekocht. Ne? Also in Indonesien es ist ein bisschen anders und dann diese Maiskolben, die sind noch hart. Genau. Ja. Genau, iya. Jadi kalau kalau teman-teman di Indonesia kan bakar jagung dari jagung mentah ya. Kalau teman-teman Ja. di Jerman kenalnya mungkin banyak yang sudah di setengah matang. Jadi di supermarket kalau di Jerman itu sudah dikupas jagungnya dan sudah direbus terus dibungkus. Nanti di rumah kita bisa bakar ulang atau bisa Betul, iya. direbus, dikukus. Jadi mungkin banyak orang Jerman tidak kenal jagung yang keras. Ja, betul. Genau. Das ist auch eine kulturelle oder eine kulinarische Unterschied, ne, zwischen Genau, Indonesien genau. und Deutschland, weil in Indonesien gibt es wirklich viele frische Maiskolben. Ne? In Mhm. Deutschland muss man wahrscheinlich viele Maiskolben importieren. Deshalb ist auch sehr viele Produkte vorgekocht würde, ne, für euch Genau, in genau, Deutschland. genau, Genau, genau. tapi enak. Saya Iya, suka betul. makan jagung. Ich mag Mais total gerne, ne? Zuckermais, Ja. ne, Oh oder? ja, stimmt. Also in Deutschland sind die Maiskolben sehr, sehr süß, ne? In Indonesien vielleicht ist es nie sehr süß, so wie hier. Ja, finde Ja, ich auch. ja, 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 ada ja. macam-macam. Ja, da gibt es Mhm. viele verschiedene Sorten, ne? Von Genau, genau. Ja. ah, und das ist Ich eigentlich kann ganz mich daran gesund. erinnern. Genau. Sebenarnya sehat ya, makan jagung itu sebenarnya sehat. Asal tidak Kalau sampai dibakar. Oh iya, jangan sampai hilang giginya. iya, Copot. jangan sampai copot giginya. Mais ist eigentlich ganz gesund, solange du keinen Iya. Zahn verlierst. Iya. Iya, betul. Iya, ini lucu sih bukunya, lucu banget. Apalagi sih kayaknya sudah sih ya, udah banyak Mhm. pertanyaan Iya. yang kita sampaikan. Eigentlich schon ziemlich viele Fragen, die wir schon gestellt haben. Ya, jadi jangan lupa untuk teman-teman yang tertarik untuk mengunduh bukunya ke letsreadasia.org ya. So nicht vergessen, dass ihr die ganze Bücher oder auch dieses Buch auf letsreadasia.org runterladen Mhm. konnte oder von dieser Website runterladen können und auch viele andere Bücher. Banyak juga buku-buku lain yang bagus-bagus juga di Website Ja. itu. Mhm. Wir werden das nochmal die Website oder die Adresse unten nochmal schreiben. Kita akan Ja. tulis lagi di bawah Mhm. alamat situsnya supaya semua bisa baca juga di sana, sodass ihr Mhm. auch noch mehr Bücher lesen könnt. Genau. Dan ada banyak juga bahasanya kalau kalian bukan dari Jawa Barat, misalnya kalian berbahasa Bali atau Batak Toba atau bahasa lainnya, bahasa Jawa, kalian juga bisa baca buku itu atau bacakan buku itu untuk anak-anak dalam bahasa daerah kalian masing-masing, ya. Also wir haben ganz viele Sprachen. Ich glaube 10, also mehr als 10 Sprachen. Und wenn ihr dann
die Kinder vorlesen möchten, könnt ihr auch auf eigene Sprache vorlesen. Ya. Ya, ini menarik banget ya, terutama buat keluarga-keluarga yang jauh atau tinggalnya di mana-mana, egal gitu kan. Das ist sehr interessant für derjenige von uns, die so überall leben, außerhalb Indonesien oder ganz weit weg von zu Hause. Das ist egal, wir haben jetzt Zugang zu Bücher auf Indonesisch oder auf Sundanesisch, auf Balinesisch, Minangkabau gibt es auch, Batak. Ya. Nah, bisa baca dari mana-mana, pakai bahasa apapun, atau banyak bahasa ya, mungkin bukan semua, tapi banyak bahasa, kayaknya seru, perlu dimanfaatkan. Oke. Ya, semoga kalian suka dengan bukunya, dan suka juga dengan kolaborasi kita kali ini, dengan saya, Eti, dan Sharon, bersama saya kali ini. Ja, ich hoffe, ihr habt das Buch genossen und auch unsere Zusammenarbeit. Das ist eine von hoffentlich mehrere Editionen, wo ich nicht allein bin, aber auch mit einer anderen Gastvorleser oder Gastvorleserin mit mir zusammen. Jangan lupa follow, subscribe, like, share, subscribe, whatever. Channel YouTube ini dan juga Instagramnya. Nicht vergessen, so folge dieser Kanal, dass ihr keine Folge verpassen wird. Es ist auch was Lustiges dabei. Und bis zum nächsten Mal. Sampai jumpa ya. Sampai jumpa. Hatur nuhun. Dadah.